Western Sumi Youth Front pra National Highway 29 rasta laga project juntu Central Jail pra Atukoki, Hozoke, Newland, Zubza River de ase, itu laga project khutum noha upor dangor concern utaise. WSYF pra janaise ki itu crucial rasta banabole laga project tu M/S Wipe Enterprise ke March 16, 2022 de dise. Gute contract laga dam tu rupees 2439.79 lakhs thakise. Project khutum kuribole laga initial deadline tu April 15, 2023 de thakise, kintu itia tak khutum noha nai. Chief Engineer PWD office pra project khutum hobole tu August 13, 2023 tak extend kuri di kena bi firm pra nutun deadline tu punchibole para nai. Contractor pra November 30, 2023 tak te project tu khutum hobole assurance dise, kintu itu sal May 22 tak te project laga physical progress tu 94.54% te khara ase. Aro financial progress tu 89.60% te ase. WSYF pra project delay hua karne local economy aro living conditions te dangor impact kura upor janaise. Gute itu rasta tu bishi districts laga communication aro economic growth nimite bishi zaruri ase. Project delay hua pra vendors, entrepreneurs aro janta khan ke bishi affect kura janaise. Organization pra M/S Wipe Enterprise ke kam tu joldi khutum hobole direct kurise aro itu ena hoi kena quality aro materials te bi compromise nokuribole janaise. Accountability ensure kuribo nimite organization pra department ke project tu bhal pra monitor kuribole binti kurise. WSYF pra project khutum nohoi kena bachi kena thaka balance laga payment khilaf hoshar dise. Looking for perfect summer internship? Emporium Skills Training Institute has you covered. Join our exclusive program tailored for fifth semester college students. Get hands-on experience in customer service management and industry exposure. Develop crucial team building skills, refine your grooming and personality, and master soft skills essential for any career. Prepare for your future with interview training and much more. Unlock your potential with Emporium this summer. Apply now and take the first step towards a successful career.